Nah, cuman jadi lalakian berusahalah untuk menyenangkan hati bibinian. Berusaha sedemikian mungkin kita bari inya yang terbaik. Kalau perlu Pak, atau ading-ading atau kakak-kakak di sini yang belum biasa membawa bininya ke pasar, gandenglah bini itulah ke pasar. Bini itu digandeng, supan guru aja gandeng bini, bini seorang supan lah. Menggandeng jablay hakun nyaha. Gandeng bini seorang kan hakun kayak apa kisahnya gini. Tulak ke pasar tuh digandeng, bini dibahagiakan umanya. Pian hendak baju apa nah, tunjuk aja. Tunjuk aja. Meyeriakan gak ada, nyuruh nunjuk orang. Tunjuk aja pian. Nah, dibawa ke toko kosmetik. Kayak itu orang jadi bini tuh himong. Kenapa bini itu rancak bemamai lalaki anai di rumah? Karena inya lapah. Lapah mulai bangun guring, menjarang banyu, bata tapas, baja jamur, memandi anak, nulakakan anak sekolah, kadang-kadang mengantar anak, kadang-kadang plusnya bibinian mencariakan duit juga di rumah. Ini kan lapah benar inya, sarabe inya, lalu mau kayak tak dapat, udahnya tahi kucing bahamburan di rumah. Amok inya besi simpot, wajarlah bini itu amok, seakan-akan ia berkata, bang aku sudah capek dengan ini. Binian tuh mau ucap nangka itu, maka jadi lalakian pian harus paham, dibantulah bini itu, nah dibantu. Bila bini bata tapas pian baja jamur, bila bini menyapu pian malap lantai. Kayak itu aturannya, kayak itu supaya kada lapah. Nah kalau pian kada hendak malapahi bini, pian sediakan pembantu. Ya Allah, adik gini bini itu supaya inya kada merasa lapar. Harus paham, harus bawa kurehing ja, apapun permasalahan kurehing bibinian kayak itu juga terima. Laki seorang tuh biniannya apa adanya terima. Jangan pian maning ada orang itu nang bungas laki orang, itu nang berduit laki orang, laki pian muhanya kayak itu bang dah pas-pasan muhanya, cuma dibawa ke aruhan kadang beri supan juga bang, biasa aja kayak itu. Nah pokoknya standarisasi manusia muha laki pian memang kayak itu sudah, penduitannya kada juga ya sudah, itulah laki pian. Syukuri inya, terima kasih lawan inya. Jangan waktu inya berduit pian sayang, waktu inya kada berduit pian tendang, itu luput. Ada nabi binian tuh gegerunom sudah 4 tahun 5 tahun kawin nyar gegerunom. Jaka aku tahu bahari aja kawin wan mantan jar. Napa jurang jadi kawin wan mantan? Tuh nah mantan weh ini jadi DPR nya. Minta maaf DPR lah. Mantan weh ini jadi DPR jar, mobil mewah, rumah sugih, duit kada kawadahan orang. Merasakan seorang aja balaki ya nang kayak ini jar. Karudung aja 5 tahun dusuh nukarkan jar. Manggarunomnya kenapa 5 tahun? Kalau pian kada sanggup sebulan tuh gerunom lagi. Kayak itu loh. Abahnya aku nah kada sanggup lalu kayak ini. Cuma kada bagus bang binian kayak itulah. Sudah nang nyamannya hendak kada nyamannya, lalu hendak membuang aja. Naudzubillahi min dzalik, tapa bini orang nang kayak itu. Artinya tuh mudahan tapa bini orang baik berataan lah. Nabi binian pulang paham lawan laki. Jangan maningadah laki orang. Tuh abahnya ajar tatayan rumah nukar karudong si sesa. Lakiannya kada tahu si sesanya. Binian tahu tuh makanya aja gigir di tanah tuh. Si sesa tuh kerudung mahal biar. Kalau laki pian pencariannya sedikit, ekonominya lemah, pian jangan memaksa laki pian nukarkan si sesa. Biarlah ditukarkan nah artinya yang 55.000, oke aja. Kada usah maningadah nang jutaan itu, kada usah. Pian paham. Ini tugas kita berumah tangga, saling menyempurnakan, saling menutupi kekurangan. Bini menutupi laki menutupi bini. Saling bertutupan tuh ramiam sudah pian. Tentu pandir orang tuh bujur. Makanya pian bila mendengar khobar tuh jangan langsung ditagok. Jangan. Apabila datang inja akum fasikum binaba'in fatabayyanu. Bila orang fasik tuh datang bawa kabar, tabayun dulu, diperjelas dulu, dituntut ini jelas apa kada? Sama dengan kabar tuh kan, tuntut kabarnya dari ahlinya, bujur ke kada kah? Jangan ujaran. Nah ujaran ini lakas berkembang di masyarakat. Kahandakan menjajak lawan tuan guru tadi dihabarakannya, guru si anu tuh kayak ini.
Guru si anu tuh kayak gini, nang mana nang pintar orang kada nagok, nang pintar kada managok orang, nang mana nang kada pintar, kayak toleh aja. Nah tuh kada pintar kita, langsung tatagok di habar tuh. Nah makanya harus jeli mendengar berita, harus jeli pian, harus teliti tatkala mendengar berita, jangan asal tagok. Boleh nak menagok tuh, nah halus jadi tagok. Ya bibigi nang apa, bigi katape nang kawa ditagok tuh kan, bigi nang salaknya ndak ditagok. Nah kayak itu tuh denger kabar pian lah, hati-hati pian. Banyak wah ini orang jadi tukang kompor, banyak menjadi tukang kompor. Banyak hati-hati, apalagi makin tinggi tuh, anginnya makin deras pian. Makanya jeli-jelilah mendengar berita. Jangan sampai pian langsung tambahkan, kayak ituleh. Akhirnya tambahkan berita bohong pian. Hati-hatilah, hati-hati, bujur hati-hati pian. Nah kayak itu, jadi jangan tambahkan habar-habar nang kada baik. Jadi orang dangki itu gawiannya mikirakan orang aja. Ini nama olah bapaknya kita. Hati-hatilah, makanya bawa kurehengin. Orang dangki itu mikirakan orang aja dipikirakan. Bayangkan biar hakon aja 24 jam tuh tersita waktu hanya untuk memikirkan kebahagiaan orang lain. Orang lain bahagianya marong muha. Sedih muha. Nukar sebida motor pulang aja. Mana-mana ngokot duit aja. Tak orang nukar motor, ya nama rumah sakit tuh langsung. Itu tuh ndangar orang nang ada bertukar helikopter ya mati langsung oksiden. Siapa suruh mikirkan orang? Rajaki itu masing-masing nikmat na Allah berikan kada sama. Nang dengki ini karena nih nafsunya dina hendak inya aja namangkop sorangan. Kan kayak itu tuh. Maka bila sudah dengki itu menghalalkan segala macam cara. Kayak apa caranya supaya musuh ini jatuh? Kayak itu tuh. Biar dicemarkan nama baiknya, dirusak nama baiknya. Itu sudah rumusnya orang dengki kayak itu. Yang penting inya kawan naik, orang lain dijajak. Orang jangan kayak itu. Silahkan bahagia, silahkan maju ke depan tanpa harus menyingkirkan orang lain. Kayak itu orang bisi rumus. Yang ini kada awak hendak maju, orang disipak bagus. Nah kayak itu pitua. Sampai nang maapi terus nih, mencucul terus. Itu orang dengki kayak itu. Orang dengki kayak itu 5 menit lagi. Orang dangki itu memang kayak itu biar dicuculnya terus. Nah tinggal nang dicucul nih, mau kada kama nyimbur pakai banyu. Bila mau meredam pakai banyu, biar kada mau tamakan pandir. Dulu almarhum Habib Muntir bin Fuad al-Musawa, beliau kan sibuk dakwah, sibuk menyampaikan risalah dakwah Nabi Muhammad. Sampai beliau kada ada waktu mendidik anak secara langsung. Jadi sampai Habibana Muntir bin Fuad al-Musawa kada ada bisi waktu beliau dengan anak-anaknya. Itu anak-anak beliau masih lagi halus. Tapi lihati, beliau mengatakan dengan ucapan beliau sendiri, aku merasakan, kata beliau, keberkahan dakwah yang kulakukan ini dengan tulus ikhlas, aku mendapatkan buahnya, mendapatkan hasilnya. Apa? Anakku, kata beliau, ketiganya itu dididik langsung oleh Allah. Beliau mengatakan anakku mendapatkan tarbiyatul ilahiyah, khusus, pendidikan khusus dari Allah Ta'ala. Contohnya anak beliau Muhammad Biblah yang bisa ceramah tuh. Anak beliau Muhammad itu pernah waktu 4 majelis Rasulullah kopiah tak tinggal. Sekalinya kopiah tak tinggal kan Abah Sidin ada di muka sudah di majelis. Muhammad nangis di pinggir jalan. Ada nampinando di Parake, Sayyid, kenapa kada enggak masuk ke dalam? Kenapa enggak masuk ke dalam? Enggak, saya enggak mau masuk. Loh, kenapa Sayyid? Itu kan abinya antum yang ceramah. Kenapa enggak mau masuk? Enggak, saya enggak mau. Saya malu sama abi. Saya malu. Malu kenapa saya? Ini saya enggak bawa PC. PC saya ketinggalan, nangis pinggir jalan. Jamaahnya paham. Akhirnya ditukarakan sidin kopiah. Nah, ditukarakan kopiah. Nah, Sayyid, ini PC, tolong dipakai. Mbah dipuruki kopiah, mau masuk ke dalam. Mau masuk. Nah, hanya kada kopiah, supan masuk ke majelis. Hanya kada kopiah, supan masuk ke majelis. Siapa nama mendidik itu? Aku, kata Habibana Muntir,
kada pernah memadahi anakku kayak itu. Dalam tulisan beliau tuh kan menyebut, aku kada pernah memadahi anakku macam itu. Inilah aku merasakan tarbiyatul ilahiyah. Anakku langsung diberi Allah rasa malu, rasa sopan kalau kada bakopiah masuk ke majelis. Itu anak beliau Muhammad. Anak beliau Hasan. Hasan itu pernah waktu sembahyang subuh diimami oleh abahnya, nangis tuntung sembahyang subuh. Kenapa maka nangis? Maaf abi, Hasan masbuk, terlambat 1 rakaat, bukan melandau sampai jam 7, tak lambat 1 rakaat berjamaah lawan abahnya, tak lambat, nangis Mbah tuntung salam. Kenapa maka nangis? Maaf abi, Hasan ngompol. Jadi Hasan bangun tidurnya ke kamar mandi dulu baru Hasan ikut sholat sama abi. Maafin Hasan ya bi, nangis pian. Habibana Muntir ketika melihat anaknya macam itu langsung nangis. Siapa yang mendidik anakku macam ini, kata beliau. Ternyata inilah buah atau hasil daripada didikan ikhlasnya beliau dalam berdakwah. Allah bari'i sidin, anak-anaknya langsung dididik oleh Allah. Ini tarbiyatul ilahiyah. Yakin je pian, banyak para pendakwah tuh kada sempat bercengkrama dengan anak. Banyak para pendakwah kada sempat kumpul dengan anak, tapi yakin aja kalau keikhlasan kita dalam berdakwah pasti diberi Allah kena anak kita bisa jadi dididik oleh Allah secara langsung. Yakin je pian, yakin. Banyak kita melihat para habaib kita kemana-mana beliau, ke situ, ke sana, kemari, kemana-mana dakwahnya sampai anak-anaknya kada sempat mendidik. Tapi lihat ganda-gandalnya, anak-anaknya jadi orang hebat, jadi orang-orang besar. Kenapa? Karena buah keikhlasan abahnya dalam berdakwah. Karena disebutkan al-bala'u muwakkalun bil mantiq. Bala disebabkan kebanyakan melewati muntung. Gara-gara muntung pemberangan, pohon gulu bisa pirut, tampar orang. Apa ada pirut? Lalu tapaling langsung tamparannya, langsung tampar teputar pohon gulu nah. Apa ada pirut pian? Gara-gara muntung. Gara-gara muntung bisa disuduk orang. Gara-gara muntung bisa ditimpas orang. Gara-gara muntung bisa ditimbak orang. Gara-gara muntung dikaduakan orang masuk penjara. Gara-gara muntung bisa bakar hutan. Itu tuh gara-gara muntung. Wah, besok sambatan umanya si anu nyambati umanya si anu. Wah, bakal kecakan dia sinan. Bisa gara-gara muntung. Itu tuh gara-gara muntung. Makanya kita diajarkan supaya baapi muntung kita nih baapi. Nabi mengarahkan kita, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Mun kita beriman lawan Allah dan hari kiamat, ucapkanlah ucapan yang baik. Kalau kada kawa yasmut, beranai lebih selamat daripada banyak omong, banyak pandir, banyak salah. Kecuali kita orang berilmu, bepandir kita bisa mengaturakan mana yang patut, mana yang kada. Nah maka dari itu Nabi kan pernah bertamu dengan sahabat Sidin. Waktu bertamuan ditakoni Nabi, siapa ngaran ikam? Hazan ya Rasul. Hazan, ngaran sahabat nih Hazan. Hazan tuh bahasa kita galau. Galau tuh mamau, mucai, camoh, pikiran, inyok. Kadanya nyaman tadi pang tuh galau. Hazan bahasa Arabnya. Ganti aja Nabi ngaran ikam Sahal. Lalu inya batasmiah bahasa diganti Sahal. Nah ini dalil bila kita bisi ngaran kada baik berganti. Malam ini namanya ngarannya kada baik langsung batasmiah sini. Kadijah menyelamat seorang Haji Ipul ada terakhir malam ini. Ada pati belelebah kada. Tinggal maju ke muka selesai. Guru ada ganti akan kan. Ayo namanya kada baik itu sunat berganti biar. Cuma mana sudah baik tarusakan aja. Anda beramal ini lagi hidup, sudah mati dah kau lagi beramal, putus berataan bila sudah mati itu. Bila sudah mati itu paget berataan, sembahyang parai, bersedekah parai, puasa parai, berataan parai. Itulah Nabi madahkan idza mata ibnu adam wa fi riwayatin idza matal insanu in qata'a amaluhu illa min thalath. Apabila mati manusia putus berataan amal kecuali 3. Ada 3 yang kada pagat, sadaqatin jariyah, aw ilmin yuntafa'u bih, aw waladin salih yad'ulah. 1 disebut oleh Nabi sadaqatin jariyah, sedekah yang terus mengalir pahalanya. Ini bermacam-macam versi, bawaqah, sedekah ataupun sejenisnya disumbangkan untuk kebaikan.
ini terus pahalanya mengalir.